Та черод кыскиськыны. Роботэз миськон дыръя скалъёс люкаськыны кутско ини, соос асьсэос валало, ку веразы тырме. Можга ёросысь трактор возёсын ар ӵоже ини скал кысконын выль сӧзнэтэз уже куто — роботъёсты. Огез скал потэ, мукетыз сьӧраз ик пыре. Нырысь робот рос-прос веразэ миське, собере лазерен утчаса аппаратэз вера вылэ интыя. Отын соослэн чыртыязы тӥни марымъёссы вань, датчикъёссы вань, и каждыез отын гожтэмын, кинлэн кызьыгес вераез расположенный, каждый скаллэн нимаз ук вера отын. И вот со уже возьматэ ини, кыӵе скаллэн кытынгес, чтобы мед шедьтоз шуса со дӥсякуз. Пудоез дышетыны туж ик секыт ӧй вал, шуо. Татын соослы ческыт комбикорм дасямын. Азьвыл скалъёс сое веръяны шуыса пыро ке вал, табере кыскиськыны дыр вуэмез валаса. Соослэн уже как асьсэлэн уже йыразы, шуод-а, мар-а ини, соос кыскиськыны тӥни пыро, кудъёсыз но соосыз бӧксыса но сыло. Йӧлзы ке уже веразы тыре ини ке, йӧл тӥни кысконо ини ке, соос бӧксыса но сылӥсез вань. 28 миллион манет. Сомында усиз возёслы кык роботъёс басьтон. Выль сӧзнэтэ выжыны мугъёс вал. Нырысь ик ужасьёс ӧвӧлэн, собере скалъёслэсь тазалыксэс чаклан вылысь. Роботысь вань лыдпусъёс компьютере пото. Кӧня йӧл сётӥз котькудӥз, кӧня пол кыскиськиз, кызьы сиськиз. Там индивидуально по каждой корове выходит уже, что, допустим, вот посмотрите на эту корову, обратите на неё внимание, уменьшилась жвачка или содержание жира, к содержанию белка какая-то. Подходишь и смотришь индивидуально по ней уже всё, и начинаешь работать. Либо садишь её на диету, уменьшаешь количество гранул выдаваемых, или вот ещё какие-то такие ветеринарные. Ветеринар сразу обращает внимание на животное, допустим, по вымени там какие-то проблемы. Очень удобно, не надо самим ходить искать что-то. Трактор возёсын роботъёсы луыса скалъёс уй-нунал ӵоже кыскисько, озьы соос куинь-ньыль пол йӧлзэс сёто. Соин валче табыш поттон но йылӥз, йӧлзы 15 процентлы будӥз. Тракторын автоматика технологиез паськыт кутыны тыршо. Таиз робот но жадёнэз валатэк тырше. Пудо сиёнэз скал лымлы матэгес каре. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».